Hidden Head est un jeu indépendant développé par Sluggerfly après avoir reçu l'approbation du Steam Greenlight. Il s'agit d'un running game tout en 3D assez fun et psychédélique. Dans un monde pas très différent du nôtre, Ben, un petit garçon se promenant dans une décharge, découvre Ed, un zombie. Les deux compères deviennent alors amis. Mais le showmaster, un diabolique directeur des programmes de télévision, décide de les kidnapper et de les enfermer dans un jeu de la mort. Ed, le zombie, doit alors parcourir le long corridor infesté de pièges. Comme tout bon runner game, vitesse et précision seront à concilier pour obtenir les meilleurs résultats possibles, le scoring faisant partie du jeu. Les pièges font penser à du Total Wipeout auquel on aurait ajouté des pics et des scies circulaires. Ils pourront donc démembrer Ed et sévèrement l'handicaper. Mais c'est toute la particularité du jeu. Nous n'incarnons pas un zombie uniquement pour le plaisir des narines, puisque perdre un bras ou une jambe n'arrêtera pas la course effrénée de Ed. Cela aura cependant un sévère impact sur la vitesse et le gameplay, ce qui donne lieu à des situations plutôt cocasses. Ben and Ed se compose donc de 23 niveaux et de quelques boss tous plus loufoques les uns que les autres. Il y a également quelques défis et challenges bonus pour prolonger l'expérience. Certains reprocheront peut-être au titre d'avoir trop de composantes aléatoires pour un jeu faisant la part belle au scoring et au classement, mais ils en oublient certainement le fun. Et c'est tout ce que Ben and Ed a la prétention de vous offrir. Des moments où l'on éteint son cerveau et où l'on rit à s'en décrocher la mâchoire.